Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Basic topic checks binding in carbon. Class 10th subject science, chemistry, chapter carbon and its compounds. Carbon always forms covalent bonds. Carbon is har वक्त कुछ binding गसन शो करान कि covalent bonds क्या share electrons करान transfer करान electrons के बल्कि share पान electrons करान क्या carbon क्या share करान carbon is tzor दोयम शेलस में tzor electron इमश बे tzor जरूरत पेवान tzor छन हेकान ये gain करित कि या lose करित कि वो शेयर करान पान कार्बन अगर कार्बन से जुड़ कर tzor electron शेयर या इतना कन कुछ कंपाउंड से कुछ एलिमेंट से जुड़ आत्म करान शेयर ये हेकान यूज करित ट्रांसफर के Carbon always forms covalent bonds. The atomic number of carbon is 6. This atomic number of carbon is 6 and electronic configuration is K shells month, L shells month, Godix K shells month, Godix shells month. Amuman Z electrons wata this complete shell don't electron hum. You see L shell atmas cause electrons atmas asa imish total sorry. It is not possible to remove 4 electrons from a carbon atom or add 4 electrons to a carbon atom to give it the inert gas electron arrangement due to energy concentration. This is mumkin कि अथ मज हेको अस 4 electron add करित या ये 4 electron lose करित क्याज अथ मज सठा energy हन जरूरत यस possible छ कि योर छ ये लॉकुट atom लॉकुट एलिमेंट तो ये हेकान ये लूज ईद कर वो क्या करान ये पान शेयर करान तो तुम शेयर करनस मज वनो यह बॉन्डिंग करान तथ वन कोवलेंट बॉन्डिंग Since carbon atoms can achieve the inert gas electron arrangement only by sharing of electrons, therefore carbon always forms covalent bond. यो वजह कि युस अत मज अरेंजमेंट एटम यह इलेक्ट्रॉन अत मज यह करान पान शेयर इलेक्ट्रॉन तवे अत मज कुछ बॉन्डिंग गसान अत मज गसान कोवलेंट बॉन्ड यह हावन कोवलेंट बॉन्ड्स कार्बन इज टेट्रावैलेंट यानी यह टॉपिक अत मज बॉन्डिंग इन कार्बन दोम गोस कार्बन इज टेट्रावैलेंट टेट्रा मीन्स 4 valent means valency valency 4 valence. A carbon atom has 4 electrons in its outermost shell. Last इनकस निब्रिम शेलस मज last outermost shell अत मज 4 electron in its outermost shell. Since one carbon atom requires 4 electrons to achieve the 8th electron inert gas structure. Therefore, the valency of carbon is 4. This nebrim shells inert gas structure बनाए ये क्या कारण अमस 4 electron पेवान मजीद जरूरत तवे वनान अत valency 4 ये वनोस टेट्रावैलेंट लेखन कित कन कार्बन यह कार्बन यम तरी लेखन पे लाइन मज वनान कि What do you mean by allotropes? Question last question. It is stream topic of occurrence of carbon. Carbon occurs in number 1 in free state. Free states must available in the combined state या आसन released carbon that much is available in free state. Carbon occurs in nature as a free state in the form of diamond and graphite. Free states must या diamond form मज ना graphite form मज तो या त्रीम गुमुत पत late गो ये discover अच वनास
بیٚیہِ مِنِسٹر فُلین یِم چھِ اَتھ ترٛیٚیِم فارم یعنی کہِ یِمن ترٛٮ۪ن فارمن منٛز چھِ یہِ ایویلیبل کَتھ کَتھ منٛز ڈایمنٛڈ گریفایڈ بیٚیہِ مِنِسٹر فُلین تہٕ یِم چھِ اَتھ ترٛےٚ فارم تہٕ یِمن منٛز کیٛاہ چھِ صرف کاربن ایٹم کاربنس چھِ یِم پانہٕ ؤنۍ رٔلِتھ کاربن بیٚکِس کاربنس سۭتۍ رٔلِتھ کُس اَتھ منٛز کیٛاہ چھِ کران یہِ بانڈِنگ اَتھ منٛز چھِ کوولنٹ بانڈِنگ in the combined states منٛز کَتھ چھِ اَسہِ ایویلیبل in the form of compounds like number 1 carbon dioxide CO2 gas یِتھ کٔنۍ carbon dioxide gas یہِ چھِ پانہٕ ؤنۍ رٔلِتھ بیٚین سۭتۍ یعنی کہِ کاربن چھُ آکسیجن رٔلِتھ بَنوُن چھُ کاربن ڈاکسایڈ گیس اَتھ منٛز چھِ اَسہِ کاربن رٔلِتھ کاربنیٹن منٛز یِتھ کٔنۍ لایِم سٹون چھُ ماربل چھُ چاک چھُ اَتھ منٛز چھِ کاربن ایلیمنٹس موٗجوٗد فوشل فیولز تِم فیولز یِم اَسہِ أرتھ کرسٹس منٛز گژھان چھِ حٲصِل لایک کول پیٹرولیم اینڈ نیچرل گیس اَتھ منٛز کیٛاہ چھُ اَتھ کاربن اَسہِ ایویلیبل آرگینِک کمپاوڈٕز یعنی کہِ جاندار چیٖزن منٛز یِم تہِ کینٛہہ کمپاوڈٕز اَسہِ حٲصِل گژھان تِمن وَنو أسۍ آرگینِک کمپاوڈٕز تُہۍ وٕچھتو کاربوہایڈریٹٕس فیٹس پروٹیٖنٕز وُڈ کاٹن ووٗل ایٹسٹرا اَتھ منٛز چھُ کاربن موٗجوٗد یعنی کہِ یِم چھِ اَسہِ کمباینڈ سٹیٹس منٛز یعنی کہِ کاربن ڈاکسایڈ کاربونیٹٕس فوشل فیولٕز آرگینِک کمپاوڈٕز یِمن منٛز چھِ یہِ موٗجوٗد اَسہِ تہٕ فرٛی سٹیٹس منٛز کیٛاہ چھِ اَسہِ ڈایمنڈٕس گریفایڈ تہٕ بیٚیہِ مِنِسٹر فُلین اَتھ فارمہِ منٛز موٗجوٗد یِتھَے کٔنۍ چھِ پَتہٕ بیٛاکھ ٹاپِک اَتھ أتھۍ سۭتۍ ایلوٹروپس آف کاربن کیٛاہ گوٚو the various physical forms in which an element can exist are called allotropes of the element دَپان various physical form physically کَتھ فارمہِ منٛز چھِ یہِ ایلِمنٹ اَسہِ موٗجوٗد تہٕ تَتھ وَنو أسۍ اَمیُک ایلوٹروپس مِثال کے طور پر ڈایمنڈ چھُ گریفایڈ چھُ بیٚیہِ مِنِسٹر فلورین چھُ یِم چھِ تہٕ پَتہٕ وٕچھِو تُہۍ یِم کوسچن ہیٚکِو تُہۍ جواب اَتھ منٛز کٔڑِتھ یِتھَے کٔنۍ چھُ کوسچن نمبر 1 what type of bonding are formed by کاربن کُس بانڈِنگ چھِ کران یعنی کہِ یہِ چھُ کران کوولنٹ بانڈِنگ سُہ تہِ نیرِ ییٚمہِ منٛزٕے تۄہہِ جواب یہِ اَسہِ ٹاپِک دیُت اَسہِ سٲری أتھۍ منٛز چھُ کوسچن نمبر 2 why is carbon atom tetravalent کاربن ایٹم کیٛازِ چھِ ٹیٹراویلنٹ یہِ تہِ نیرِ ییٚمہِ منٛزٕے اَمیُک جواب what is the electronic configuration of کاربنس اَتھ کُس electronic configuration چھُ کاربنس تہٕ اَمیُک جواب تہِ نیرِ اَمیُک آنسر تہِ نیرِ یِتھ ٹاپِکس منٛز کوسچن نمبر 4 what do you mean by allotropes of carbon کیٛاہ گوٚو اَمیُک آنسر تہِ نیرِ ییٚمہِ ٹاپِک منٛز name some allotropes of carbon تُہۍ ؤنِو سا کینٛژن allotropes of carbon ہُنٛد ناو ؤنِو سا سُہ تہِ چھُ أتھۍ ٹاپِکس منٛز ہیٚکِو تُہۍ پانہٕ یعنی کہِ تُہۍ ہیٚکِو کوسچن آنسر پانے اَتھ بَنٲیِتھ where is carbon occurred in nature کاربن کَتہِ چھُ پریزنٹ سٲنِس نیچرس منٛز اَمیُک کوسچنُک جواب دی تۄہہِ یِتھ ٹاپِکس منٛز تہٕ یِتھ کٔنۍ ہیٚکِو تُہۍ کاپی تہِ مینٹین کٔرِتھ تہٕ سوال جواب تہِ دِتھ